Fiafia e faatalofa atu i le faafofogaaga a si o tatou atunuu i lenei foi aso lua i tiute ma faiva o lo o feagai ai ae usi mai loa lau faafofoga. O se faaopoopoga lenei o tatou tala mai Samoa pei ona masani ai i le auaunaga nei a Lauloa Bay. Ua faamaonia mai e le Pulega o le Fale I'a a le Starkist Samoa i Amerika Samoa se latou maliega ina ia maua ai ni apitaga mo nai tagata o lo o avatu e faafaigaluega faavaitaimi i le Starkist mai Samoa nei ma isi atunuu. O lenei tulaga na faamaonia mai e se tasi o pulega o le Starkist Samoa i Pago Pago ia Tufuga Faafoi Palepua e pei ona lipotia mai e le tala nei i Amerika Samoa. E tusa ai o lipoti mai Amerika Samoa o lo o taua ai o lo o ua lagolagoina e le Pule Sili o le Kamupani i'a a le Starkist lenei fuafuaga i apitaga mo nai tagata faigaluega o lo o avatua mai isi atunuu aemaise lava o Samoa nei. Taua e tufuga i luga o le tala nei o lea ua fuafua e le Pulega se fanua ina ia fausia ai apitaga mo tagata faigaluega a le latou kamupani i'a mai Samoa nei. Peitai, e le o mafai ona faamaonia mai le umi o lenei poloketi ae po o afea foi e amatalia ai. Na saunoa Tufuga e toatele nai tagata faigaluega mai Samoa nei o lo o feagai ma faafitauli i tulaga o apitaga i le nofo ma alaala ai ma o latou aiga i Amerika Samoa e pei o le ave i ai o latou totogi pe le lelei foi le faiga o i latou i le latou mafutaga. O le taimi nei o lo o faaauauina pea ona faafaigaluegaina e le Starkist Samoa tagata mai Samoa nei ona e le o mafai ona gafatia e tagata faigaluega i Amerika Samoa le fuainumera faatulagaina e manaomia mo le faatinoina o galuega i aso faisoo. O le taimi nei e oo atu i le 1,355 tagata faigaluega mai Samoa nei o lo o ua faafaigaluegaina le Starkist ma o se tasi lenei o mataupu na laualuga i talanoaga a le a taitai o le Atoa Samoa e pei ona talanoaina i le masina ua mavae. Na tuuina atu ai e Samoa iā Amerika Samoa lenei mataupu ona o le tulaga faigata lea mo le tele o nai tagata Samoa o lo o faafaigaluegaina le Starkist o le lē mautū o ni apitaga e aumau ai ma le tele o faafitauli e feagai ma i latou i le va ma o latou aiga o lo o nonofo ai. O le isi tulaga na faaalia i lenei mataupu e sui o Samoa, o le faatusatusaga lea ma galuega faavaitaimi i Niu Sila ma Ausetalia, lea o lo o matuai mautū lava apitaga e aumau ai tagata o lo o galulue ai faavaitaimi. Tala mai le Faamasinoga o lo o matua teena malosi nei e le tagata lona lima i ai ia i latou o lo o molia i moliaga gaoi a o avea ma tagata faigaluega ia moliaga e pei ona failaina i le itu a leoleo e faasaga ia te ia. O ia lea o tama a le Lupe Luse Silva mai le afioaga o Puipaa, lea o lo o aofia ai ma le isi toatolu o tagata faigaluega o lo o tuuaia le kamupani a le Tradeback i le toesea o se seleni e silia ma le $200,000 Samoa. O le isi toatolu e aofia ai Lagi Autagavaia ma Pelepesite Akeli, atoa ai ma se alii Fiti, lea o lo o latou teena uma foi moliaga ua faia e faasaga ia i latou. O lo o ua tatala uma i tua i latou nei e faatalia ai le aso 22 o le masina o Aperila o le tausaga fou e fofogaina ai mau o lenei mataupu e pei ona fofogaina i luma o lana afioga le Faamasino o Fepuleai Amperosa Roma. Na faatolu ona lau le O se fautuaga e pei ona tuuina mai e se Komisi Suesue e tusa ai o le mataupu pe e alagatatau lea ona palota mai i atunuu mamao tagata Samoa o lo o aitaumalele i isi atunuu o le lalolagi, ua faapea ona tuuina atu i le Kapeneta e le Komiti Faa-Palemene no latou iloiloina nei fautuaga. O le vaiaso ua mavae lea na fofogaina ai e le Komiti Faa-Palemene nei fautuaga i totonu o le Fonousu a Samoa e pei ona tuuina atu e le Komisi Suesue lenei o Faiga Palota i le Kapeneta ona o lo o latou teenaina ia lenei fautuaga e pei ona tuuina atu e lenei Komisi. O lo o taua i fautuaga a le Komisi Suesue lenei, o lo o i ai lava auala faaonaponei e mafai ai ona resitala ai ma palota mai tagata Samoa i atunuu e mamao. Peitai o le silasila a le Komiti Faa-Palemene e latou te le taliaina ma fautuaina ai, o le a tuuina atu i le Kapeneta e iloilo ai lenei fautuaga ma o latou faagaoioiina ai auala e tatau ma le Tulafono. I le mataupu lenei, na mafai ona faaalia ai le finagalo o le Afioga i le sui usufono o Faleata Nu.3 ia Lealailepule Rimoni Aiafi, e le tatau ona pasiaina ona e le laitiiti le taimi e faatulaga ai ma iloilo ma tuuina atu suiga o le Tulafono e pei ona i ai i totonu o Tulafono o Faiga Palota 2019. Na saunoa le afioga ia Lealailepule, o le komisi lenei e tatau ona i ai totonu tagata sa faipule muamua ina ia lava ai lo latou tomai e faatino ai fautuaga ma faaiuga fai o mataupu o lo o talanoaina, aemaise lava o mataupu e tagofia ai le faavae. O lo o faatalia nei se faaiuga a le Kapeneta i le fautuaga e pei ona tuuina atu e le Komiti Faa-Palemene i le tatau po o le lē tatau ona palota mai o tagata Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu e mamao. Faafofogaaga a le atunuu aemaise o paaga masani a le Loa Bay, o se vaaiga nai nisi o mea o lo o tupu i lenei foi aso. Tatou toe feiloai i le aso a taeao pe a aulia i se ola ma lo outou soifua. Ae mo le taimi nei, faasoifua ia.